Hola, bienvenidas a otro nuevo video. Mi nombre es Iris López. Hoy me van a estar acompañando pues en otro videito más. Espero se puedan quedar hasta el final. Lo primero pues que vamos a estar haciendo en este día va a ser estar calando nuestra lavadora, ya que pues nos las acaban de estar arreglando, así que pues acompáñenme. Voy a estar echando pues la cobija mía. La verdad que pues no se ve sucia, pero ahorita vamos a ver qué tanta mugre le puede sacar el jabón Ariel. La verdad que a este jabón yo le tengo mucha fe por esto, porque aunque no parece que está sucia, la verdad que le saca todo lo percudido o la tierra, se podría decir. Todas esas palmitas estuvieron cayendo de un día antes de la lluvia. También pues aquí andaban mis pequeños, los estuve dejando un ratito jugando en el brinca-brinca para después estarme pasando aquí al cuarto pues hasta a estar sacando todo lo que estaría lavando, porque este día lo voy a dedicar a estar lavando puras cobijas, ya que un día antes estuve adelantando y lavando ropa a mano. Como la cobija le estuvo saliendo como mucha agua percudida, le estuve dando 2 enjuagadas. Aquí pues era la segunda, como pueden darse cuenta, aún todavía le quedaba jabón. Y pues esta sería la última enjuagada, la que le sigue sería la enjuagada con Suavitel. Y pues vamos a ver qué tan limpia nos queda. Pues aquí también andaban mis niños, Ian y Dania. A José Alan lo estuve mandando a bañar, también estaba bañando ya a Lian, en lo que la cobija pues salía. Ya era la enjuagada que le quedaba con Suavitel, y pues mientras voy a estar bañando a los niños, ya que pues sí está haciendo mucha calor. Y pues síganme acompañando. Aquí pues ya estaba bañando a mi niña Dania. José Alan ya se había bañado. Mi niño la verdad que pues sí se baña bien. Aquí pues ya estaba bañadito, fresco él. Y ahora sí, ya una vez que salió la cobija de la lavadora, la vamos a pasar a tender para pues estar echando también la cobija del niño, porque está nublado y no sé si se vayan a secar. Así que pues síganme acompañando. Yo solo le estoy poniendo jabón Ariel, la verdad que pues sí limpia bastante y hace mucha espuma también. Pues mientras sale la lavadora me voy a estar pasando a preparar un arrocito rojo pues para que estén comiendo los niños y el José. Así que pues síganme acompañando. Voy a estar dorando aquí el arroz. A mí me gusta dorarlo bien, ya que pues dice mi mamá que si entre más dorado está el arroz, sabe mucho mejor. Así que pues acompáñenme a dorarlo. Igual aquí ya está como el dorado que quiero. Y pues síganme acompañando a ver cómo nos sale este arrocito. También aquí estuve encontrando este pedacito de cilantro, así que me voy a estar pasando de rapidito a estarlo lavando. También aquí pues tenía que echar estas cobijas, que son las últimas, ya la última lavadora. Aquí para esto pues ya nada más estaba lavando. Ya era la enjuagada que le tocaba con el Suavitel, así que pues ya iba a estar terminando. Y pues también pues vamos a estar leyendo a echar el cilantro al arroz, porque me entretuve aquí con las cobijas y nada más venía a lavar el cilantro, así que pues vamos a estárselo agregando. Igual pues aquí andaban los peques jugando, aquí anda un amiguito de Alan con ellos. Mientras el arroz estaba, aquí me estuve pasando a estar viendo la lavadora que terminara.
Ahora sí, ya terminé de lavar esto, pues ya una vez tendido todo, así es como estuvo quedando pues ya la ropa tendida y lo que estuve lavando, lo poquito porque fueron cobijas. Y aquí pues vamos a ver cómo va la preparación del arroz. Aquí ya estaba a punto de estar, también lo estuve apagando pues para que se cociera con el vapor de lo caliente. Lo vamos a estar tapando en lo que caliento pues las tortillas. Ya después de haber comido y de haber jugado un ratito con el niño, pues vamos a estarlo durmiendo, ya que pues como no toma titi, así es como lo tengo que dormir, me lo acuesto en el pecho y así es como se queda rapidísimo dormido. Ya después de mucho ratito, como pasando 2 horas, pues aquí el José nos estuvo invitando a casa de mi suegra. Pues voy a estar alistando aquí a los niños. Primero voy a estar alistando a la Dania, ya que pues se acaba de despertar. La vamos a estar poniendo guapa, igual a su hermano Alan. Aquí también lo voy a estar peinando, pues a ellos primero los estaría llevando su papá, ya que pues nos estamos moviendo en la moto. Así que acompáñennos. Aquí estaba mi niño riéndose de que dice que yo lo peino como manguito chupado porque es el único peinado que me sé, nada más de ladito. Porque la verdad a mí me gusta traerlo con el pelo corto y así nada más le echo poquito gel y hago como que lo peino. Ya después de que se fueron me voy a estar pasando a bañar, ya que llegó José por mí, pues nos vamos a estar yendo. También vamos a estar pasando por un mandado que nos estuvo encargando mi suegra, así que pues acompáñennos. Aquí venimos pasando pues por lo que queda del hipódromo, eso es lo que nada más nos queda, ya que pues como pueden darse cuenta aquí todo esto lo están construyendo, también hicieron camino. La verdad pues que sí les está quedando muy bonito. Aquí ya estábamos a punto de llegar a casa de mi suegra. Y pues aquí ya estábamos pasando un ratito agradable, estuvimos platicando, conviviendo, también estuvimos comiendo chicharrones, nada más que pues no les pude grabar porque como que sí, todavía no agarro confianza como para andar grabando hacia la gente, así que pues síganme acompañando. Aquí pues están mis niños. También nos estuvimos yendo porque le estuvo saliendo trabajo pues al José, así que nos tuvimos que ir. Yo lo voy a estar acompañando porque la verdad pues iba lejos y pues también pues para pasearnos. Igual pues los niños estuvieron quedando en casa de mi suegra, dos, que fue Dania y José Alan. Ian se estuvo quedando en casa de mi mamá con mis hermanas. Y pues aquí venimos, vamos a estar cambiando de moto, le van a estar prestando una moto pues al José de su patrón. Esta es la moto que le estuvieron prestando, la verdad está muy bonita, muy cómoda y pues ya habíamos llegado aquí pues al destino donde era Álamos, hasta Álamos estuvimos viniendo aquí a ayudar a un compañero de trabajo pues del José. También pues no sirvió de nada porque se estuvo ponchando la llanta y así pues nos estuvimos yendo bien despacito por todo el camino porque venía ponchada. Igual pues aquí llegué, sentía yo que estaba bien entumida, también aquí pues ya estaba Elian conmigo, estaba viendo la televisión, no sé si estaba enojado conmigo, pero pues ahí estaba. También me estuve alistando pues para ya estarnos acostando, nada más que pues el José estuvo yendo por los niños a casa de mi suegra, ya que pues estuvimos llegando bien tarde, como les digo yo venía bien entumida.
Ya pues lo que yo quería era llegar y como todavía tenía la ropa ahí, no sabía si la iba a doblar ahorita o hasta el otro día, así que pues junté las cobijas, las estuve acomodando aquí en las camas, en lo que llegaban los niños, estuve acomodando, recogiendo, saqué la basura. Ya después de mucho rato aquí pues ya estaban los niños ya bien dormidos. Aquí pues ya era en la mañana, ya no se querían despertar, aquí estaban bien a gusto, no querían despertarse, así que pues no les voy a tener que estar prendiendo la televisión, ya que pues en cuanto ellos escuchan la tele o escuchan sus programas favoritos, no sé, en el sueño se los ha de escuchar y es como se levantan, así que pues vamos a estarles prendiendo la televisión para estarlos despertando. En lo que ellos se levantaban, pues yo estuve recogiendo aquí el mueble, también estuve sacando la tierra, también me di cuenta que no tenía pañales, estuve juntando la ropa, toda la que estuvo saliendo sucia, aquí pues ya se estaban ellos levantando, como les dije pues les puse canciones en la tele para que se estuvieran despertando y así es como de la única manera que los estuve levantando fácil. Elian pues amaneció bien contento, como pueden darse cuenta. También ya está aprendiendo a decir mamá y cada que me mira nomás dice mamá, mamá y esa es su palabra todo el día. Así que pues sigan acompañándonos, voy a pasarme a estarles haciendo de desayunar. Aquí pues ya estaban desayunando, también estaba mi mamá con ellos aquí y aquí pues estaba haciendo un poquito de calor, no estaba haciendo tanta, por eso no los estuve metiendo. Yo sí andaba con mucha calor porque yo cuando ellos andaban aquí desayunando, pues yo estuve recogiendo acá afuera del cuarto, estuve barriendo un pedacito, también me estuve pasando aquí al cuarto a estar doblando cobijas, que es lo mismo de todos los días que hago, doblar cobijas, recoger, cambiar a los niños, peinarlos y pues síganme acompañando. Espero que se puedan quedar hasta el final, también ya saben, no olviden en suscribirse, ya que con eso pues me van a estar ayudando mucho. Quisiera que pues vieran conmigo todo el proceso del cambio que puedo hacer, también quisiera pues ya empezar a monetizar como todas. También estoy cayendo en cuenta que la verdad me hace falta mucho un tripié, nomás tenga yo la posibilidad o la manera de comprarlo, pues me lo compraré, ya que pues no les puedo estar grabando mucho. He querido grabar así cuando barro o cuando lavo en el lavadero o, o ya sea cuando ande juntando ropa o tendiendo, porque la verdad no puedo. No hallo pues formas de cómo grabar, necesito yo traer el teléfono en la mano o que alguien me grabe y muchas veces pues están ocupadas o simplemente no me gusta pues pedir así el favor para que no me digan que no pueden o así. Así que pues nomás tenga la posibilidad, voy a tratar de comprarme ese tripié que me hace mucha falta, la verdad. Y pues mientras tanto, ya saben, no olviden en suscribirse, dejar su comentario, todo el tiempo los estoy leyendo. Igual también si pueden ayudarme a compartir, pues para que podamos llegar a la meta. Y pues sin más que decir, gracias a todas por todo el apoyo, la verdad. Son motivación pues para mí, todos los bonitos comentarios que tienen hacia mí, hacia mis hijos. Y pues sin más que decir, gracias por todo. Igual pues síganme acompañando. Y ahora sí, el que sigue.
Vamos a estar cambiando aquí a mi niño Ian, le vamos a estar limpiando sus manitas, sus piernitas, también me estuvo faltando la cara, ya que pues entró el José y andaba mi hermana aquí y yo ni cuenta me di cuando el Ian se me estuvo escapando por abajo de la pierna. Yo solita también lo estuve bajando y pues aquí estábamos platicando. Le estaba diciendo aquí el José pues que no había pañales, que si me estaba preguntando él que si que íbamos a comer y pues aquí estábamos platicando, estábamos charlando. Después pues decidimos dejar a los niños aquí encargados para podernos estar yendo a tiendas Ley porque vamos a estar comprando pañales. También le estuve comprando unas chanclitas a la niña, ya que la verdad se les olvidan en el sol y se les encogen, por desgracia. Ya llevan 4 pares de chanclas que se les encogen. Igual pues aquí me estuve trayendo frijoles y tortillas de harina. También estuvimos comprando medio pollo asado. A Lian le estuve sirviendo una piernita con un con un taquito así de frijol. A Dania puro pollito porque a ella no le gusta el frijol. A José Alan no le gusta el pollo, así que puro frijolitos con tortillas de harina. La verdad que a él le gusta mucho. Y pues aquí acompáñennos a comer. También aquí estaba atrás de mí comiendo el José, ya que pues es una mesita chiquita en la que comemos y pues esta vez estuvo sentando José Alan en la mesa. Hay veces que el José Alan se sienta en la mesa, hay veces que él se sienta en la mesa y cuando él se sienta en la mesa, José Alan se sienta donde está comiendo él, que es en un buró. Ya después de haber comido, a Lian le tocaba su siesta, así que pues aquí está. También se estuvo quedando dormido. Ya después de mucho ratito, ya en la tarde, pues aquí estábamos un ratito con mi Estoy tía. diciendo que vengo de fanar, vengo de trabajar y ahorita quiero ir al tianguis, pero ve, está muy feo el cielo, parece que va a llover y pues no voy a poder afanar allá en el tianguis. Ve cómo está el cielo, ¿eh? Qué bonito está el atardecer. Mira, qué bonito se mira. ¿Eh? Aquí está su esposo, está afanando también, está arreglando las motos. Pasan hacia la puerta. Está arreglando las motos. Hay que afanar. Ni modo, ¿eh? La vida está muy dura. Ahorita pues casi no hay trabajo. De lo poquito que andamos, vamos trabajando de lo que caiga. ¿Qué es afanar? Afanar es andar trabajando. Andar por el día. Afanar. Sí, ahorita quiero ir al tianguis, pero el cielo está muy feo. No voy a poder ir a dar un masaje allá en el tianguis. Sobo a las personas aquí en la espalda para el estrés. Y pues así con mi tía. Ella es hermana de mi mamá. También pues ella es muy trabajadora, todo el día se la lleva trabajando, en esa motito es en la que ella se mueve y pues ahorita como lo dijo, se fue al tianguis, ella soba y pues aquí nos estuvimos quedando. Aquí pues está el José terminando una moto de ahí de su trabajo, de su compañero. Y pues también me voy a estar pasando a estar doblando por fin toda la ropa que le estaba sacando la vuelta desde ayer. Nada más que pues aquí andaba el Ian, quería subirse, nada más que no lo quise subir y pues él rápido solucionó. Él se trajo un casco, lo usó de escalón y aquí está allá arriba aquí arriba de la cama con nosotras. Igual pues aquí estaba doblando la ropa y era esto a lo que se quería subir, a estar según él también doblar ropa, pero él nos la desacomoda. Y pues así es como estuvo quedando toda la ropa ya doblada, la vamos a estar acomodando en el cajón. Igual pues aquí me pasé ya a atenderle su cama, a estarles alistando. También el José pues ya se estuvo durmiendo, ya que como él madruga, él entra a las 4 de la mañana, pues se duerme temprano. También pues aquí andaba mi travieso. Ya que estuve sacando la tierra, estuve sacudiendo las camas, me gusta estar dejando así en la noche antes de dormirme porque no sé, como que siento más tranquilidad. Y ya pues esto fue todo lo que hice en el día, espero que les haya gustado. Igual ya saben, no olviden en suscribirse, nos estamos viendo en otro próximo video. También estoy leyendo sus comentarios, igual pues ahí nos estamos viendo.